Azul fell-awen, azul fell-akent, Iqbayliyen, Tiqbayliyin. Ass-a ad d-awiɣ awal ɣef yiwen usnas yeɛnan ilugan n tira, yeɛnan timsirin n tutlayt taqbaylit, les règles d'écriture, des leçons sur la langue. Nekki yakan s timmad-iw lemdeɣ-d aṭas deg-s. Ihi, nruḥet am yal tikkelt ar Play Store. Ad narut tamsirt. Ha-tt-aya. Ad tt-nesbedd deg tilifun. On va l'installer. Ad nraji, voilà, ad tezdem, télécharger. Ha-t-aya mi tfuk le téléchargement. Voilà, ad nruḥ ar ubrir. Ha-tt-a tamsirt n tmaziɣt neɣ, enfin, c'est des règles n teqbaylit en vérité. Donc, voilà, tesɛiḍ ɣur-k akk, voilà, tesɛiḍ les leçons f tutlayt, tzemreḍ ad txedmeḍ l'inscription. Donc, ad truḥeḍ les trois barres-nni iwsawen, à gauche, en haut à gauche. Donc, tesɛiḍ timsirin, des leçons. Ha-t-an timsirin, tamsirt tamenzut ɣef ugemmay, l'alphabet, d wayen i s-d-izzin. Tamsirt tis snat, tamsertit, l'assimilation. Isem, amyag, le verbe, imqimen udmawanen, les pronoms personnels. Bla ma nettu daɣen d akken tamsirt-ayni sɛan daɣen un site internet. Tzemreḍ ad truḥeḍ ar Google ad txedmeḍ tamsirt. Voilà, ur settuyeɣ ara daɣen, yeɛni ad d-sedduɣ le lien, le site-ayni, waḥid le lien de l'application Google. Ha-t-aya, gwina, wayen i le site internet, sur un, nesɛa le site-nni-ines, tamsirt.numedia. Voilà, je n'oublie pas, bla ma ttuɣ ad snemmreɣ, je vais remercier quand même l'association Numedia i yellan deg Wehran, i d-ixedmen asnas-ayni. Tanemmirt-nsen aṭas. Ihi voilà, tanemmirt-nwen, ay atmaten, tisetmatin, ur settuyet ara, xedmet abonnement, kkit deg umaṭṭaf-inu, la chaîne-inu YouTube, akka-yi ad ken-id-awḍen isallen ɣef wayen icudden tutlayt, isnasen akkit tutlayt, isenfaren ilmend n teqbaylit. Tanemmirt, ar tvidyut nniḍen.